cenglok itum karbing long along sitame CM penage cenglok MP penage cenglok MLA penage cenglok bote teman sitame office long itu lok mohejong alam West Karbing Long Liver Union Pangtang nang ma Pantana West Karbing Long Liver Union Pangtang nang ma Pantana West Karbing Long Liver Union Pangtang nang ma Pantana Munok from sa chithe pading nang ma Badingna Munok from sa chithe pading nang ma Badingna Munok from sa chithe pading nang ma Badingna Paklan sing kan ko Jadi tu ladang aku miti atum dah, boleh klaim thek wala di puta kali. Nasi kado kawe budi sore kado kawe kosong segi klaim lima kosong segi tamu kosong segi tu labang sok aku miti lau bala bang sok lebar ini lau kecepan tang pon thegi po bagi. Jadi tu kado kawe tu tak budi sore apa kawe kecepi ni kena sok. Lasi ini tu ahok lah style tu malau pen pantang pon bom lagi. Atima muat alang lihat ni jesong tadi kalau ni cinta lah war pustakap nang ko ba ambiya war pustakap nang ko ba long breaking war pustakap nang ko lasi lason nak taksi itu hadak dam pen itu banyak pecingki dam jetan dam ibe thanga munit cilong dam lo kudu tante la pen itu produk pandang dam bom nang ko lasi itu arat do ingdang dang lo kudu itu kiklan kita mata jo keji la pen hok le itu dam sita haldak sonsonan meeting donang ba sonsonan mai donang pustai tum joy dam kepo lasi itu papang dang ya ba bagian nang ka bagai kinak so lasi kado ko be dak nan jitong do jir pi jir po la pen itu malau pit ber tu mantan budi sore apa ke do anak tum kita me je tham ji mu pen si itu ma komiti ba ke pantang nang ko sini li joni risi lapan ini lang kita itu ko kalau ini itu dak West Karbing Long district along lamangso langhan patko klamnong itu lamangso karjupon mute kiro lapan karjupon kedengpon along itu anu tinta cini ni ulaso itu kedengpon alangsi nili kante jaji aprang la puela itu dak West Karbing Long along Mencerap citu dun popu, ini ngecit hekon itu West Karbing Long district secretary panake cenglo, lapan ke itu dak vice president panake cenglo, finance secretary panake cenglo, itu dak itu aku kedua teman lapan langsung itu West Karbing Long district along, itu membership panake cenglo. Lapen itu akorte lapen injil tu hanan setame itu kado ipan setame ni kadang baji ni to ini itu labangsu Karbing Long Labor Union itu kapang tangpon dia pansi nili setame kedam tang bangsu tedung program mana labangsu isi national program man kita melitum dengkon longo la penelitum la labor union along anatin kita me cini nengi kusinili kita me kedam tangan kita me itu kadu kabe pan kita me Karbing Long ada dapan isi pace thang bom lo athema ini tum Karbing Long along la bangsu labor union itu pon bangke ini tu apram pan setame laso isi arom do athema ini tu kacini ne pena potsi ini tu hanang jabang wedat lo lasi ini tu emethang adem malong labor union ke konje pansi ini tu cedeng pon pamelo lo ini tu kemesan ang taxi do ponji athema ini tu kituk dat arab tu kacang data thai kaduri lapen ke lada kacang data thai kaduri apotsi itu wing apel thelong setame ke damtang apusong do piglo lapen hala bangsu kacang data long setame kicitang aku mace wana apusong ta 1980 1960 lapen ke ha
90 2000 lapan dak non 2005 non corona an sitame ilitum dulu sitame ilitum kacini dun deda na posan se theklong pilo sita ilitum akorte itum hala dak chong dak pen hem chewang thek theda posan ta pilo lapan ke hala dak pon bom sil neli deng pon bom lo longkan dak do panang di bangso neli keseng dam ke difu along sitame nelitum central committee de kok sita laso isi nelitum kachutoya phan donangji pusi difu long ta isi aro senglo lapen neli kachutoya phan donang pusi dak west carbon long district sitame dongka mukam long ta neli aro senglo lapen khirni long sitame neli aro seng damlo lasike bangjilang sitame neli prabjen pen keseng pon je phan lapen ke non ke dam nini bak sidolang dak nelitum kolong na long sitame aro seng damlo lasi long phobake nelitum neli hin pen ke seng dam dolo nilining arong piglo lapen nilining pining samulo nilitum labor union pen pini ladak karsho mai kibipon lapen nilitum ahin pen an keseng pondo damlo lason thak thak si along tin nilitum keseng dam pustame anutin akorte injir pen chenglok atumanta mepiglo lapen ang litum ke japon ka mepiglo nilitum paan suse pangtangi pusialang litum naksedon lun nalimen penali punya puamen thanik de nilimen ke horenterang lapen nili dak district committee west Karbi Anglong district committee lo organizing secretary west Karbi Anglong labor union along assistant secretary pen kethan bachini dun kangtung mang lapson elo ilitum la Karbi Anglong along kachong dat atum bang angtan chong dat dam nang rong deti taso puthak si rataphan bachini kangtu athema ilitum jongsi dak Karbi Anglong long ime thang adim chong dat long nei bloten litum union mate isi party lo kene bang isi asong bang etum doek nei athema bang jagat pensialang tum head ministry tum lebar an me chewan dat po ilitum bang chong dat dunong det ti la so buthak si litum pini west Karbi Anglong bang ke labor union bang ke pangtang nang kok hansin pini han ke than dun ji bang ke nilam thike pan jol Karbi tum dang ke angtan si kachong dadam lapen hala angtan ke dutu dang Karbi Anglong sinang chong nang chong claim na so puthang nang li kupi puji Karbi tum pudet kali nilitum Karbi Anglong ke duarat tuman la son si man thai ime thang adim bang ke chong dat long le dat po ha bang adim si chong dat dam nang thai ti an si non e prang ke bang ilang an bang ke ilitum head ministry mate nang japon ke thek pu bang si bang jagat bang ke arni dam chot pen ilitum abang si dak mane chongdat chutulu dun long nang pu si dog awe arlenge the mate contractor tum hansame nilisin pen bang ke kachuning ridun kangtu